Head kaasteelised, kes te olete nüüd planeerinud tulla siia Lõuna-Eestisse kirikuid vaatama, siis kindlasti Roosa kirik siin Kagu-Eesti nukas pakub teile väga palju huvitavaid esimesi. Et see ei ole küll kõige esimene kirik, mis kunagi siin nurgas on valmis tehtud. See on kolmas kirik, kuid asjaolu, miks siia üldse kirikud omal ajal tekkisid, ripub üles ikka siinsetest küll mõnevõrra võib-olla vihatud mõisnikest, aga see on nüüd midagi väga head, mis nende poolt siia kunagi tehtud on. Et nimelt olla siis räägib üks rahvasu jutt, et olla kunagi olnud siin mõisahärral poeg, kes jäi merehätta ja merehädas olles tema siis lubas issandale, et kui tema pääseb, siis tema oma kodukülla kiriku ehitab. Ja nii see ka läks, lubaduse mees täitis. Ja siit see kiriku lugu siis Vanarosas alguse sai. Et, ja miks just Roosa, et mõisnikud, kes siin kandis siis elasid ja oma majapidamist hoidsid, kandsid nime Roosen, et see oli Vanarosenite suguvõsa, kelle mõisad need siin olid. Ja miks just Vana, et see mõis siin lihtsalt on vanem. Lähedal on ka suhteliselt lähedale, siit jääb ka Vastseroosa, mis oli uuem. Nii et, ja kirik siis tehti ja kuna nüüd siis mõisniku poeg kandis nime Jakob, siis on ka see kogudus sellest ajast saadik siis Jakobi nimeline, et meie nimipühak Jakob, kelle nimepäeval 25. juuli paiku, siis alati siin kiriku ka seotud surnuaial 500 meetri kaugusel ka surnuaia püha peetakse. Sellised traditsioonid on meil. Ja nüüd, mis sellest kirikust rääkida? Et esimesed kaks kirikut olid kaugemal, aga lähemale või noh, siis ütleme, aga tulid nii-öelda siis samm-sammult sellele paigale lähemale, kuni siis 1893 aastal ühe suvega siin selline suur siis omapärane maakivist ehitis püsti pandi. Tellised valmistati siin lähedalt soorus, kivid veeti hobustega ja nii-öelda siis käte jõul ümberkaudsestest küladest võetud abimeestega see kirik kokku pandi. 1893-26 september tõnnistati juba sisse. Sellel kirikul on väga omapärane altarimaal, mis pärineb siis kuulsalt Baltisaksa kunstnikult, Rudolf Julius von Zur-Mühlenilt, see on siis umbes sellel kiriku valmimisajal on ta valmis tehtud. Kiriku orel on esimene siis vendade kriisade poolt valmistatud kirikule mõeldud orel. Valminud on ta aastal 1900 ja see on ka üks esimesi, mida võiks tulla siia kirikusse vaatama. Ka lühtrid pärinevad ligikaudu sellest ajast, et mõned neist on ka siis nende mõisahärrade poolt siia annetatud. Ja kindlasti, kui siia kirikusse tulla, siis ei tasuks jätta kasutamata võimalust tõusta selle kiriku torni, sest siit avaneb ühest luugist väga kaunis vaade
seda kirikut ümbritsevale mõisa südamile, millest tegelikult on ka päris palju säilinud. Et säilinud pole küll mõisa hoonet ennast, mõisa häärpärit, aga säilinud on väga heas korras, on näiteks Ait Kuivati, mida saab vaadata. Ja teataval määral on säilinud ka tööliste majast osa ja mõisaaegne tall. Et kõigele sellele ja seda ja lisaks siis on siia kiriku ja mõisahärbari vahele jääb endisaegne mõisapark, mis tegelikult praegu ka siis külaseltsi kasutuses teataval määral siiski korras püütakse hoida. Et selline see elu siin on. See kirik on olnud nii-öelda kasutuses siis erineval moel, on ta siis olnud vahepeal Rõuge kiriku abikirik ja pikka aega on olnud ka iseseisvat õpetajate käes iseseisva kogudusena. Praegusel hetkel on olukord selline, et kuna kogudus on küll iseseisev, kuid kuna see on väga väike, siis teenib seda Rõuge kiriku õpetaja Mait Mölder. Jumalateenistusi ei toimu väga tihti, aga kindlasti, kui tahate näha, kuidas kirik nagu täies õides töötab, siis tasub tulla jõululaupäeval, tasub tulla vana-aasta õhtul kindlasti, tõenäoliselt ka suure reede paiku ja ülejäänud osas kindlasti jälgida võib-olla reklaame, sest tegelikult on ka kirikul aktiivne Facebooki leht, kus me postitame infot, mis kirikus toimub, kui on teada, et tuleb jumalateenistus, siis kindlasti sealt kaudu info liigub ja saab seda vaadata. Ja kohalikes nii-öelda listides on see kindlasti levitatud. Et mida veel siin välja reklaamida, et kui te olete tähele pannud sisse astudes, siis meil on siin kena tuttus vaip, mis koguduse toel ja nii-öelda läbi projektide siis möödunud suvel siia maa sai. Ja kõik oma selle interjööriga tegelikult võiks soovitada seda omapärast kohta väga laulatusteks. Et siin ka möödunud suvi toimus kaks paaripanekut, mis olid väga ilusad. Et siindlasti saab siit väga kenad pildid ja väga hea elamuse sellest üritusest ka.